Lokama kungekho bani onokuphika ukubaluleka kwe-cellphones kodwa zikwabe kuninzi emngciphekweni izikrelemnqa neendlela ezintsha rhoqo zokuba iinkcukacha nemali zabantu kusetyenziswa ii-cellphones. Enye indlela entsha esetyenziswayo ngoku kuphanga abantu bubuqhetseba baziwa njenge-Wangari missed call fraud. Apha estudio sinengcali yethu ye-social media uSandile Hlangane. Ngobuqhetseba Sandile, siyakwamkela. Ingaba yintoni le Wangari missed call fraud? Phambi kokuba sibacacisela abantu ukuthi yintoni le Wangari missed call fraud, masibacebisa abantu umana i-call kwinamba ongayaziyo. Xa esithi umntu uyandiva na, ungaze ulinge uthi ewe okanye uthi yes, ngoba loo mpendulo leyo angayisebenzisa umntu ezintweni ezininzi ezinokusebenza against wena. IWangari ke nanjengoko igama lisitsho ligama